Dawtmi Agape chungkhar vialte hna, Hope Ministry min in nan kut kan in tlaih hna. Kannih phoih hi Hope Ministry tangah a ummi thinlung taksa ngandamnak lei ding caah rian ngan a ngeimi kan si. COVID-19 ruangah innleng zong chuak kho loin kan fa kan nau le hna sianginn kai kho loin innchung ah kan i banh dih cio i kan lungre a thei cio lai. Tuah dingmi innchung ah cun phun tampi kan thei men la lo. Cucaah cun hi Hope Ministry hi Khrihfabu zohkhenhtu ah a dir bantukin tutan ah Hope Ministry nih online in Khrihfabu hmunkhat te ah nihṭinak hmunkhat te ah bia i ruahṭinak tuah kan i tim i cu Hope Ministry hruainak in a si. A tlangpi in Agape Got Talent kan rak tuah lai i Agape Got Talent tangah cun activity zuamnak tampi dang kan rak telh te lai i hi zuamnak hi sang panga in kan ngeih caah sang panga in zuam a si te lai. Cu sang panga hna cu Matthai, Maka, Luka, John le Peter tiin sang panga an rak si. Mah le sang aiawh in a thiam bik timi i thim in zuamnak kan rak ngei te hna lai. Agape ka talent tangah kan zuam dingmi hna cu lam zuamnak si lai. Lam zuamnak um lai. Cun push up te pa pawl nu pawl zong zuam si lai, zapi te kan zuam lai. Men suai kha a tam cem paoh pakhatnak pek si lai. Cun ei zuamnak ei zuam kan zuam hna. Cun Agape Idol zong aa tel lai. Idol chungah cun mah nih i thimmi duhmi hla paoh kha sak khawh a si lai. Love song theng, Pathian hla theng ti um loin nangmah na duhmi te kha sak khawh a si lai. Cun lip sync zong aa tel lai. Lip sync cu hla kha chuah buin nangmah nih na kaa lawng cawlter in hlasak i zuamnak kha si lai. Cun Bible biahalnak zong kha kan rak ngei chih te hna lai, Bible trivia. Capo sei zuamnak zong um lai. Capo kha te chim dan la mu. Kha pa he ai dawh lo tuk ti si. Ai dawh lo tuk zing ka thawh ka ko ah. Restroom bang kal ko thalam bi ba hin. Thalam da chan lo thalam da tin tin ti si. Ti ba tu ai dawh lo thalam man yang lo bi si le. Capo sei zong um zuam lai. Sang kip ah minung pakhat cio capo a thiam bikmi i rak i thim u. Cun vanchiat te capo pakhat hnih kan telh lengmang la. Cun hi kan tuahmi activity hi upa ca lawng a si ti si loin ngakchia ca zongah innchung i celh khawhmi game tampi kan rak ngei. Cu zong cu hmailei ah video tawi tete in langhternak kha kan rak tuah ṭhan te hna lai. I cu innchung i game kan i celh kan i celh khawh dingmi pawl cu thilri tete zong a herhmi an um te lai. Cucaah cun nu le pa nih nan rak cawkpiak hna nak lai zong kha ka hin kan in sawm fawn hna. Cawklei he a herhmi bawmh a haumi nan um ahcun hika ah kanmah Hope Ministry nih bawmh khawh ding peng in ready kan si ko ti zong kha kan vun in chimh chih fawn hna. Hi activity kan tuah hnga dingmi, zuamnak kan tuah hnga dingmi vialte hna hi Facebook in live in kan rak thlah te hna lai. Ani cu nihnih ni le nili ni paoh ah a caan pasarih le cheu ah live in kan rak thlah te lai. Mah le sang cio in zuamnak a si lai caah pel lo tein na rak zoh ve ding in kan in sawm. Cun mah le sang cio zong in vote peknak kha a um lai caah nangmah le na sang kha vote na rak pek ding zong in kan in sawm chih fawn hna. Hope Ministry nih ai hmaithlakmi cu tuten COVID-19 ruangah kan lungre theihnak vialte news kan pawng kan kam thawngpang kan theihmi vialte nih kan nunnak he nan inn ah kan nanh kaw hi chung in kan luatnak a ding caah hi hi a ruah hrim kan ruahnak hnga lo ding caah hi program he kan dirhmi a si. Cucaah cun program thil nuamnuam news ṭhalo va relmi nak nakin kan Khrihfabu chungah a nuamnuam thil nih dingmi capo te hna lam te hna cu nan va hmuh te hna lai kha vialte kha Khrihfabu chungah nuam tein um hna usih ti hi a si bantuk in tutan ah kan tuahmi hi nu le pa zong nih thazaang rak pe u law nan fale zong thazaang rak pe ve hna u law hmunkhat te ah Khrihfabu hmunkhat te ah Zoom in siseh Viber in thawngthanhnak siseh Facebook in thawngthanhnak siseh khakha ṭha tein ralring tein daithlang lo tein thawngpang rel khawh zong kha rak i zuam te u law a caan te ah hmunkhat tiah i nuam ṭi hna usih hmunkhat tiah caan hmang ṭi hna usih ti hi a bik in kan in sawmmi hna a si i Hope Ministry nih ai hmaithlakmi zong a si ti kha hika hin van in sawm chap hna le van chim chap kan duhmi cu a si. E, khi tikah dam tein kan tong hna i nuam tein online in kan i nuam ṭi te hna ti kha a donghnak bik ah kan chim duhmi si. Bawipa nih umnak hmun cio in zohkhenh hna seh, thluachuahnak um te ko hna seh. Amen.